Alternativas divertidas para celebrar la Navidad sin pólvora. En lugar de usar pólvora, aquí te presentamos algunas ideas para que uses con tu familia y amigos esta Navidad. Decora el árbol de Navidad juntos y crea momentos inolvidables. Prepara recetas navideñas como natilla, buñuelos o galletas. Participa en actividades de manualidades y crea regalos personalizados. Baila con tu familia y amigos y disfruta de la música navideña. Asiste a novenas y come sabroso. Juega juegos de mesa y compite con tu familia y amigos. Disfruta de una deliciosa cena navideña con tus seres queridos. Ve películas navideñas, antiguas y modernas. Juega al amigo secreto. Estas ideas no solo son más seguras que la pólvora, sino que también fomentan la unión familiar y la diversión. Así que deja la pólvora a un lado y celebra Navidad de una forma divertida y segura. Corpo Salud, Clínica de Especialidades